donna felice, dostum sana, ne? Acil Dostum, ne yaptın dostum, dostum. Мынау нәбидолла құдай берген деген кісі бар жаңағы. Менің ана біреу қимай барамын дейтін бір ән бар әлгі. Меңдетіп сезімнің жырын селдетіп барам, көзімде тұрған тұнық сезімді тәтті қиялмен тербетіп барам. Осы әнді жазған сол білейін кісінің, мұғалімді. иә, сол кісінің сөзіне жаңадан жазылған бір дейсің бе дейтін бір ән бар еді, қабыл қалтық сарынды. Жарайды. Біздің ауыл қарлы тау етегінде дейсің бе, сағыныштың сарғайды жетегінде дейсің бе, жолыңа көп қарайлап өтемін бе дейсің бе, ұшағыңа қызбадың кетерін бе дейсің бе, бал бақыттың тербелін кемесінде дейсің бе, сені қатты сағындым сенесің бе дейсің бе, тәтті күннің мен жүрмін елесінде дейсің бе, қауышайын қайтадан келесің бе дейсің бе, махаббаттың шырқал тоу сол бір әні дейсің бе, ғұмырының көңілді жаңғырады дейсің бе, әсем бақтың тербеті таң құрады дейсің бе, күте күте жүрегім қалжырады дейсің бе дейді ау. Ой, деген күшті. Пәкең әндері күшті, иә. Рахмет, дос, мен өзің бір ән айтып бер, сонан кейін